batuk lagi kan? Emang lagi musimnya. Ini semua orang rata-rata lagi batuk, flu, demam. Tuh, mulai batuk-batuk. Apalagi sama batuk berdahak. Batuk itu menurut saya sangat mengganggu. Jadi aku saranin kalian mending konsumsi rutin Huxipro dari Giancare ini karena bisa meredakan batuk dan membantu memelihara kesehatan paru-paru atau saluran pernapasan. Cukup minum sehari 3 kali, setiap minumnya itu 2 kapsul. Pastikan kalian belinya di akun official store-nya Giancare yang sudah aku cantumin di keranjang kuning. Yuk atasi batuk kalian dengan Huxipro dari Giancare.